Mateo Kapitulo 7. Day kamo maghusgar asin day man kamo husgaran nin Diyos. Huli ta husgaran kamo nin Diyos, siring kan paghusgar nindo. Kung ano an sukol na ginagamit nindo, iyo man ang gagamiton sa indo. Ta daw tanay hiling mo an sadit na ati sa mata kan sa imong tugang. Alagad day mo nahihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata. Ta daw ta nangangahas kang magsabi sa tugang mo, haliun ko daw an ati sa mata mo, kung sa sadiri mong mata igwanin dakulang ati. Para sagin-sagin, hali ang unan dakulang ati sa mata mo tanganing makahiling kanin marahay. Dangan pwede mo nang mahali ang sadit na ati sa mata kan sa imong tugang. Dahil nindo ipagtauan bagay na banal sa mga ayam, tatibaad kagaton kamo. Dahil nindo ipag-apunan sa indong mga perlas sa mga urig, tatibaad timak-timakan nindaan mga iyan. Maghagad kamo asin tatawan kamo. Maghanap asin makukuan nindo. Tumuktok asin bubuksan kamo. Ulitan lambang naghahagad, tinatawan. Ang naghahanap nakakakua, asin ang nagtutuktok, binubuksan. Sisay na ama ang matauning gapo sa sayang aki kung tinapay ang hinahagad? O halas kung sira ang sayang hinahagad? Kung kamunganing mga maraot, tataong magtaunin marahay na bagay sa sendong mga aki. An ama pa daw nindo na nasa langit, anday magtaunin mga marahay na bagay sa mga naghahagad sa iya. Kaya gibuhon nindo sa iba ang buot ninong gibuhon ninda sa indo. Ini ang kahulugan kang katugunan ni Moises asin kan mga katukduan kan mga propeta. Lumawag kamo sa hayakpit na pintuan, huli tahalakbang ang pintuan sa kamahiwas ang dalan pasiring sa karatan. Asin dakulang binalaog diyan, alagad hayakpit sa kapiot an hagihan pasiring sa buhay, asin dikit ang nakakakua kayan. Mag-ingat kamo sa mga bakong tunay na propeta, garusinda mga karniro kung minadulok sa indo, alagad sa katunayan mga mabangis na lubo sinda. Mamimidbid nindo sinda sa mga gibo ninda. Ang limonsito dai namumunga nin ubas, asin ang labnig dai namumunga nin bayawas. Ang marahay na kahoy, marahay man ang bunga. Ang maraot na kahoy, maraot man ang bunga. Ang marahay na kahoy dai nagbumunga ning maraot. Ang maraot na kahoy dai nagbubunga nin marahay. Ang lambang kahoy na dai nagbubunga nin marahay, pinapalod asin isinusugba sa kalayo. Kaya mamimidbid nindo ang mga bakong tunay na propeta, huli sa mga gibo ninda. Bako ang gabos na nagaapod sako, kagurangnan, makakalaog sa kahadian nin langit. Kundi ang mga nagigibo kang kabutanin sa kong ama na nasa langit. Pag-abot kan huring aldaw, dakul an masabi sako, kagurangnan, nagpropesiya kami, nagpaluwas nin mga demonyo, asin naggibo nin mga ngangalasan sa ngaran mo. Dangan sisimbagong kusinda, dai kunanggad kamo midbid, rumayo kamo sako, mga paragibo nin maraot. Ang nagdadangog asin nagkukuyog kaning mga itinaram ko, nakakaagid sa madunong na taong nagtugdok kan harong niya sa gapo. Naguranin makusog, nagbaha dangan hinampas nin makusog na duros ang harong na iyan. Alagad day narumpag dahil tay tinugdok iyan sa gapo. Ang nagdadangog kaning mga itinaram ko, alagad day nagkukuyog ka iyan, nakakaagid sa taong lulong na nagtugdok kang harong niya sa baybay. Naguranin makusog, nagbaha, hinampas ni makusog na duros ang harong asin narumpag iyan. Grabe ang pagkarumpag ka iyan. Pakataram ni Jesus kan mga bagay na ini, naggalasan mga tao sa sayang katukduan. Huli ta nagtukdo siya siring sa sarong may kapangyarihan. Bakong arog kan mga paratukdo kan katugunan.